Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Hayatun Thohibah. Kali ini ingin mencoba membahas bagaimana cara merawat keluarga dan anak saat batuk, demam dan pilek selama darurat corona. Sebelum mulai mohon dukungannya dengan klik subscribe dan klik tombol loncengnya, agar Anda selalu mendapatkan informasi terbaru dari kami. Selama masa lockdown kita dianjurkan untuk menjaga diri agar tidak keluar rumah. Hal ini ditunjukkan untuk memutus mata rantai penyebaran infeksi dari virus corona. Karena virus ini belum ada obat atau vaksinnya. Cara yang terbaik adalah mencegah penularan virus corona. Untuk mencegah KLB atau kejadian luar biasa, saat virus corona begitu cepat menyebar, korban baru virus corona bisa tidak mendapatkan layanan karena jumlah tempat tidur dan oksigen telah habis, sedangkan di luar sana korban virus corona terus berdatangan, menunggu untuk bisa dilayani. Setiap pasien dibawa oleh keluarga atau orang terdekat yang sehat, sehingga akan lebih banyak lagi orang yang terkena virus corona. Jadi kegiatan lockdown atau diam di rumah penting agar tidak terjadi hal yang mengerikan ini. Untuk menjaga keamanan dan keselamatan, jika ada keluarga yang sakit kita coba rawat dulu di rumah, dengan memanfaatkan sumber daya yang ada di rumah. Bagaimana cara merawat keluarga atau anak sakit di rumah? Sebenarnya perawatannya hampir sama antara merawat orang dewasa sakit atau anak. Karena anak memiliki kebutuhan khusus, berikut akan difokuskan cara perawatan untuk anak sakit di rumah. Yang nantinya dapat diterapkan pada orang dewasa atau seluruh anggota keluarga di rumah. Pertama, penanganan demam. Sebenarnya banyak penyebab demam dari mulai kurang minum atau dehidrasi, sakit flu biasa, radang paru, penyakit tipes, atau demam berdarah. Nah, saat demam bisa menggunakan obat-obatan penurun panas seperti parasetamol, ibuprofen, atau asam asetil salisilat. Obat-obatan ini selain bisa digunakan untuk panas bisa juga digunakan untuk menghilangkan nyeri, seperti pegal-pegal, sakit gigi, dan sakit kepala. Berikut adalah pilihan obat-obatan parasetamol yang dijual bebas untuk anak seperti 1. Praxian 2. Tempra, 3. Sanmol, 4. Panadol anak-anak, 5. Thermorex, 6. Naprex. Kedua, untuk obat-obatan yang mengandung ibuprofen seperti 1. Proris, 2. Etafen, 3. Dufek, 4. Relaven. Ketiga, untuk obat-obatan yang mengandung asetil salisilat seperti 1. Bodrexin, 2. Minigrip, 3. Kontreksin. Obat-obatan ini banyak dijual di kios atau warung dekat rumah. Sebenarnya untuk mengatasi nyeri akibat peradangan lebih baik menggunakan ibuprofen dan asetil salisilat. Karena dapat mengobati penyebab panas jika memang diakibatkan oleh peradangan seperti bengkak atau kemerahan. Tapi obat ini tidak aman bagi yang memiliki keluhan lambung sehingga harus diminum setelah makan. Sedangkan parasetamol adalah jenis obat panas yang lebih aman di lambung dan dapat diminum saat perut kosong. Ibuprofen tidak boleh digunakan dalam jangka waktu yang lama karena dapat menyebabkan tukak lambung atau perdarahan lambung. Sedangkan parasetamol lebih aman digunakan dalam jangka waktu yang lama. Selain itu, jika demam disebabkan oleh demam berdarah atau DHF, paling aman mengkonsumsi parasetamol untuk obat penurun panas, sedangkan untuk ibuprofen dan asetil salisilat tidak dianjurkan untuk pasien yang mengalami demam berdarah karena beresiko mengencerkan darah dan menyebabkan perdarahan seperti mimisan, perdarahan saluran cerna, atau bintik-bintik merah. Karena memiliki manfaat anti peradangan, ibuprofen dan asetil salisilat lebih baik untuk mengobati nyeri yang disertai bengkak dan kemerahan seperti nyeri sendi, rematik, nyeri gigi, atau nyeri akibat cedera. Penggunaan asetil salisilat perlu hati-hati pada penyakit demam yang diakibatkan oleh virus, karena dapat menyebabkan Reye syndrome, kumpulan gejala atau kondisi yang jarang terjadi yang mengakibatkan pembengkakan di otak dan hati. Sehingga lebih aman menggunakan parasetamol untuk mengatasi demam, terutama jika diakibatkan oleh virus corona. Inilah pentingnya memeriksakan diri ke dokter jika panas terus berlanjut, karena obat panas memiliki efek yang tidak baik jika digunakan dalam jangka waktu lama. Kondisi panas yang berlanjut terus-menerus harus diperiksakan agar dapat dicari tahu penyebabnya, sehingga bisa diobati secara tepat dan bijak.
Selain dengan obat-obatan, berikut adalah beberapa tindakan atau cara yang dapat dilakukan untuk menurunkan demam. Pertama, batasi aktivitas. Cara untuk membatasi aktivitas anak adalah dengan beristirahat untuk menghemat energi. Karena suhu panas yang dihasilkan saat demam bersumber dari peningkatan metabolisme yang membutuhkan banyak oksigen dan kalori sebagai bahan bakar, sehingga demam tinggi sangat menguras energi anak, apalagi dalam jangka waktu lama, dapat membuat tubuh menjadi lemah. Selanjutnya, untuk menghemat energi anak bisa lakukan aktivitas bermain di tempat tidur seperti mewarnai, menonton TV, bercerita, atau tidur ditemani orang tua. 2. Anjurkan banyak minum. Berikan minuman favorit anak untuk mencegah kekurangan cairan atau dehidrasi seperti sari buah, minuman ion, jus air kelapa, teh manis, air susu, dan minuman lainnya, terutama jika musim atau cuaca terasa panas atau Anda berada di daerah yang panas seperti daerah dekat laut. Berikan makanan dingin seperti buah potong, yogurt, es krim, atau puding untuk memberikan rasa nyaman di saat suhu tubuh meningkat. 3. Gunakan baju tipis. Gunakan baju tipis agar panas tubuh menyebar ke lingkungan melalui kulit. Ini merupakan metode pengurangan suhu secara radiasi atau memancarkan panas ke lingkungan yang lebih dingin seperti matahari. Gunakan bahan pakaian yang mudah menyerap keringat, atau bahan yang terbuat dari kapas, agar terasa nyaman dan dingin. Ganti baju yang basah akibat keringat untuk mencegah masuk angin dan rasa tidak nyaman. Keringat akan banyak keluar selama demam dan setelah minum parasetamol, oleh karenanya ganti dengan baju yang tipis dan menyerap keringat untuk memberi rasa nyaman. Yang perlu diperhatikan untuk pakaian saat demam adalah, jika kaki dan tangan teraba dingin, pada saat suhu mulai naik, beri selimut dan penghangat untuk mencegah menggigil. Menggigil merupakan kondisi yang tidak menyenangkan sehingga harus diminimalkan. Berikan juga minuman hangat dan lampu sorot. Nah, ketika suhu sudah meningkat dan rasa menggigil dan dingin hilang, bisa gunakan baju tipis dan buka selimut atau kaos kaki. 4. Berikan kompres air biasa atau hangat. Panas tubuh menyebar melalui darah. Lakukan kompres di bagian tubuh yang dilalui pembuluh darah besar seperti dahi, leher, ketiak, selangkangan, dan di bawah lutut. Kompres dengan air hangat atau biasa selama 5 menit. Ulangi jika sudah teraba panas kembali. Jangan biarkan kain kompres terus-menerus menempel di tubuh, karena dapat menyebabkan menggigil dan rasa tidak nyaman. Jika kedinginan atau menggigil, hentikan kompres dan selimuti anak. Begitupun saat menyeka anak dengan air hangat kuku untuk membersihkan tubuh anak. Sebenarnya ini adalah teknik penurunan panas yang dikenal sebagai teknik tepit sepongbat, yang efektif menurunkan panas tanpa obat. 5. Merubah lingkungan saat anak demam. Atur suhu ruangan atau kamar lebih dingin dengan membuka jendela atau menyalakan kipas angin. Selain itu, memeluk anak demam dapat memberikan rasa aman dan memindahkan panas melalui konduksi, sehingga efektif untuk penyembuhan anak demam dan memberi rasa tenang. Kesimpulan yang perlu diingat, atau ditekankan dalam perawatan demam di rumah adalah, bahwa perawatan demam bertujuan untuk memfasilitasi rasa nyaman pada saat suhu tinggi ataupun mencegah terjadinya menggigil saat suhu tubuh mulai naik. Menggigil merupakan kondisi yang tidak menyenangkan sehingga harus dihindari. Informasi tambahan. Sebenarnya apa saja yang perlu diketahui agar dapat bijak merawat anak atau anggota keluarga sakit di rumah? Anak dikatakan demam jika suhu tubuh mencapai 38 derajat Celcius. Pemberian obat panas hanya diberikan tiap 6-8 jam atau sekitar 3 atau 4 kali sehari. Di antara rentang waktu tersebut suhu tubuh dapat diturunkan dengan memeluk anak atau memberi kompres jika anak nyaman. Jika anak tidak mengalami demam, tidak perlu untuk memberikan obat panas. Atau suhu anak masih di bawah 38 derajat Celcius, tidak perlu obat panas. Hal ini dilakukan untuk meminimalkan pemberian obat. Pemberian obat panas dalam jangka lama dapat menyebabkan kerusakan hati. Obat panas hanya menurunkan gejala panas, nyeri atau pegal-pegal pada anak agar bisa beristirahat dan melawan infeksi bakteri atau virus, sehingga penyebab utama sakit tidak bisa ditangani atau disembuhkan oleh obat panas. Beberapa infeksi akibat bakteri seperti tipes, radang paru, radang saluran cerna, atau infeksi saluran kencing, memerlukan antibiotik untuk membunuh kuman.
Saat demam, anak usia 6 bulan hingga 6 tahun dapat mengalami kejang demam. Ini hal wajar yang terjadi saat demam di masa anak-anak dan akan menghilang setelah dewasa. Akan tetapi kondisi kejang ini dapat menjadi tanda berbahaya jika anak mengalami gangguan elektrolit akibat demam yang disertai muntah lama dan diare yang terus-menerus. Inilah pentingnya memberikan banyak cairan selama demam, apalagi saat muntah dan diare, seperti memberi ASI dan cairan oralit, serta cairan apapun yang disukai anak. Ini beberapa jenis oralit untuk anak yang dapat diberi di apotek. Saat kejang demam terjadi, jangan panik, berusahalah tetap tenang. Posisikan anak untuk tidur dalam posisi miring agar air ludah yang berbuih atau muntahan tidak masuk menutupi jalan nafas. Gunakan benda lembut seperti kain untuk melindungi lidah dari gerakan gemertak gigi yang tidak disadari. Jangan gunakan benda keras seperti sendok. Hitung berapa lama kira-kira anak kejang. Untuk pertolongan kejang di rumah, bisa memasukkan diazepam lewat anus, sebagai pertolongan pertama sebelum anak dibawa ke rumah sakit. Untuk pemberiannya, anak dengan berat badan kurang dari 12 kg mendapat diazepam sub dengan dosis 5 mg, sedangkan anak dengan berat badan lebih dari 12 kg mendapat diazepam sub dengan dosis 10 mg. Jika di rumah terdapat oksigen portable, dapat diberikan pada anak selama perjalanan ke rumah sakit. Selain itu juga perlu dipantau kecepatan nafas anak. Jangan sekali-kali memberi minum atau kopi saat anak kejang, karena beresiko menyebabkan anak tersedak dan bisa menutupi jalan nafas. Biasanya anak setelah mendapatkan diazepam akan cenderung tidur. Ini adalah efek wajar, karena diazepam sedang bekerja untuk merelaksasi otot. Selain itu, jangan memberikan makanan atau minuman apapun saat anak tidur atau tidak sadar. Pada kondisi demam anak yang disertai banyak tidur, muntah-muntah, atau malas minum, dan kondisi sesak nafas, perlu dibawa ke rumah sakit segera. Karena kemungkinan membutuhkan pemasukan cairan lewat jalur infus atau pemasangan selang makan atau NGT. Mungkin sekian dulu pembahasan mengenai perawatan demam dan batuk pilek selama masa darurat corona. Untuk pembahasan mengenai batuk pilek akan dijelaskan secara detail pada video berikutnya. Tetap sehat, tetap cuci tangan dan berdiam diri di rumah. Sampai berjumpa di pembahasan selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.